Чӑваш театрӗсенчи спектакльсем хальхи вӑхӑт тата куракан ыйтнине тивӗҫтереҫҫӗ-и? Ҫак ыйтупа кӑсӑкланса Раҫҫейри паллӑ критиксем республикӑри 3 профессиллӗ театра ҫитсе репертуара хак пачӗҫ. Вӗсен шухӑш-кӑмӑлне Леонид Петров корреспондент пӗлет. Сцена произведенийӗсене хаклакан специалистсем Чӑваш Енре ҫуккине шута илсе республикӑри театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн критиксене аякран чӗнсе илес шухӑш унчченех пулнӑ. Мускав хӑнисем малтанах ҫамрӑксен театрне ҫитнӗ. 2 кунра вӗсем 3 спектакль пӑхнӑ. Ачасем валли «Кошкин дом», пӗр актер вылякан «Чапаев» постановка тата «Куккук куҫҫулӗ» драма. Делегаци режиссурӑна хакланипе пӗрлех художниксен пултарулӑхне, ҫутӑпа мӗнле усӑ курнине, гримпа костюмсен пахалӑхне шута илнӗ. Хӑнасене уйрӑмах Юхма Мишши произведенийӗ тӑрӑх Борис Манджиев режиссер лартнӑ «Куккук куҫҫулӗ» постановка килӗшнӗ. Ку ӗҫпе ҫӗршывпа тӗнче шайӗнчи фестивальсене хутшӑнма сӗннӗ. Ахаль чӗнсенмен, мӗншӗн тесен пирӗн пулас кунсенче, театрсенче паллӑ кунсем пулса иртеҫ. Вӗсем савӑнӑҫлӑ кунсем, юбилейсем. Пӗрремӗш вӑл юбилей вӑл вырӑс театрӗнче 100 ҫул тултарать. Иккӗмӗш питӗ пысӑк пулӑм вӑл тепӗр ҫул январь уйӑхӗнче Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ 105 ҫул тултарать. Ҫуркунне хӗвел илемӗпе Ҫавӑрсен театрӗ 90 ҫул тултарать. Ҫак юбилейсене пула эпир критиксене чӗнсе илтӗмӗр. Чӑваш академи драма театрӗнче критиксем 2 постановка пӑхрӗҫ. «Шуйттан чури» тата «Мӑнаккасем» спектакльсене. Пӗрремӗшне лартаканӗ чӑваш халӑх артисчӗ Наталья Сергеева. Ҫӗршыври театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн комисси председателӗ Дмитрий Родионов наци культурипе йӑла-йӗркине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑшӑн ырларӗ. Светлана Зверева художникпа Лолита Чекушкина композитор та ӑшӑ сӑмахсем тивӗҫрӗҫ. Шуйттан чури курнӑ хыҫҫӑн мана хӑйсен шухӑшӗсене каласа хӑварчӗҫ. Хӑюллӑрах пулмалли ҫинчен каларӗҫ. Ҫӗнӗ формӑсем шырамалли пирки, театр чӗлхине хальхи вӑхӑтпа хӑюллӑрах ӗҫлеме тӑрӑшмалли пирки каласа хӑварчӗҫ. Паллах, ӗнтӗ эпир малалла та тачӑ ҫыхӑну тытатпӑр вӗсемпе. Алексей Герасимов режиссер лартнӑ «Мӑнаккасем» спектакльте репертуарта тивӗҫлӗ вырӑнта. Критиксем артистсем ҫанӑ тавӑрса, жанра ӑнланса ӗҫленине палӑртрӗҫ. Питӗ кирлӗ пире аяккинчен ҫав пек профессионалсем театра ӑшра тӗпӗнчен шалтан пӗлекен специалистсем хак пани, паҫӑрах каларӑм, сӗнӳсем, ҫитменлӗхсене кӑтартнисем, ыррине кӑтартнисем те ӗнтӗ вӑл ҫав тери кирлӗ, усӑллӑ тесе шутлап. Критиксем ҫавӑн пекех вырӑс драма театрӗнче пулчӗҫ. Вӑл анлӑ диапазонра ӗҫленине каларӗҫ. Спектакльсем кӗҫӗн ҫулхи куракансенчен пуҫласа ҫитӗннисем таранах кӑсӑклантарнине асӑрханӑ вӗсем. Ҫавӑн пекех регионти театрсем Мускаврисенчен кая мар пулни савӑнтарнӑ хӑнасене. Чӑваш Енри театрсене вӗсем малашне те аталану ҫулне такӑрлатма пултарулӑхра ӑнӑҫу сунчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.